ʻIa ora na, kia ora na, ka ʻoha nei. E hinaʻaro ʻoe e faʻatupu tāʻoe taiete, haere mai fārerei i te feiā ʻaravihi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te mahana 12, tae roa atu te mahana 13 nō fepuare. E faʻatupu atoʻa mātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō te tauturu iā ʻoe i roto i tāʻoe ʻāpoʻoraʻa. Tōʻu pāuti, ʻo vau iho ā.